Ӟечбуресь! Эфирын иворъёсын адӟытонмы, студиын Александр Бикузин. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Школаез йылпумъясьёс ӟуч кылъя сочинение гожтыны дасясько. Ужез быдэстыса гинэ соос ЕГЭ сётыны быгатозы. Сочинение гожтыны вить ӧр быръемын: литературалэн арез, яратон, дор, вакыт но сюрес. Сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын Якшур-Бӧдья ёросысь чур кирпич шуккон заводын. Татын ужасьёс ульчае кыльыны быгатозы. Завод ужзэ дугдытӥз, коньдон уг тыриськы. Элькунысь культурая колледжлы 70 ар. Юбилейлы сӥзьыса дышетсконниын сӥё-дано ужрад ортчиз. Котырес дырпусэныз ӟечкыланы дышетсконние вуылӥзы кивалтӥсьёс но выпускникъёс. Толсур толэзе Кун Кенешысь элькунысь ёрос, кар но гурт поселениослэн кенешъёсысьтызы депутатъёслэн ӧтчамзы ортчоз. Соос ваньзэ вӧлзэ 3500 люкасько. Ижкарын одӥг интыын ваньзэс люканы луонлык ӧвӧл. Соин ик съездэ пӧлысьтызы 1000 депутатъёс гинэ пыриськозы. Депутатъёслы вань ма сярысь кенешыны, вераськыны. Улон возьматэ: пӧртэм интыосысь депутатъёслэн одӥг ужпум шоры учконзы трослы висъяське. Сое ик пусйыны луэ Россиысь Кун Дума но улосвыл парламентъёс пумысен но. Соин ик огазе люкаськыса кенешоно, ог-огдэ кылзоно но ваньмызлы тупась законъёс кутоно. Нырысетӥ ик, наверно, съезд сыӵе ортчытомы, кытын уже тоже кыӵе ке пуктомы задачаос именно депутатъёс азьын, мар бордысен кулэ большегес ужаны, кытчы большегес внимание обратить карыны. Со ортчоз декабре. Али мынэ, шуом, дасяськон. Кызьы радъяське нылпиосты гурт школаосын сюдон, быдэсъясько-а та ласянь куронъёс? Туннэ Кун Кенешысь депутатъёс Вотка ёросысь Юльское но Италмас школаосы вуылӥзы, югдурен тодматскизы. Азьвыл аръёсы нылпиосты школаосын сюдон удысын трос тырмымтэос ке вал, туннэ югдур мукет. Сиськонниосын туала тӥрлыкъёс пуктылэмын, пиналъёслы сиён-юонъёс чакласа быръисько, санпинъя куронъёс но быдэсъясько. Шекъёс бен вань, соосты палэнтон ласянь ужъёс азьланьтӥсько. Комиссилэн ёзчиосыз пиналъёсты сюдонэз радъянлы умой дунъет сётӥзы. Шаерысьтымы коммерци луисьтэм огазеяськонъёс наукаен но тодон-валан сётонэн герӟаськем проектъёссэс улонэ пыӵатыны быгатозы, юрттоз дышетонъя но наукая министерство. Со понна огазеяськонъёслы грант утонъя нимысьтыз ӵошатсконэ пыриськыны кулэ. Конкурс улсын ӧнерчиос дышетон удыс понна тужгес но тунсыкозэ ужъёсты быръёзы. Соосты улонэ пыӵатыны министерство 300 сюрс манетозь коньдон висъяны быгатоз. Конкурс 7-тӥ толсурозь кыстӥськоз. Ӵошатсконэ пыриськисьёс ужкагазъёссэс министерствое келяны кулэ. Вожвылъяськон сярысь иворез шедьтыны министерстволэн нимлыко вотэс бамысьтыз луоз. Школаез йылпумъясьёс ӟуч кылъя сочинение гожтыны дасясько. Ужез быдэстыса гинэ пинал ЕГЭ сётыны быгатоз. Сочинение гожтыны вить ӧр быръемын: литературалэн арез, яратон, дор, вакыт но сюрес. Кудӥз тема сётэмын луоз, тодмо луоз сочинение гожтон нуналэ гинэ. Сочинение гожтон ӟуч кылын шонер гожъяськыны гинэ быгатонэз эскерон ӧвӧл. Ужез умой быдэстон понна пинал школа программаысь литератураез лыдӟемын, пӧртэм ӧръёсын тодон-валанъёсыз луыны кулэ. Али тодам вайисько вань лыдӟем произведениосме, и соосты пыртӥсько сочинением. Сочинение экзамен сётын уз ортчы ке но, трос балл басьтон понна одно ик тыршоно, пусъё дышетӥсьёс. Азьланяз но лыдэ басьтэмын луоз. Школаын сочиненизы понна нылпиос зачёт яке незачёт гинэ басьто. Нош вузэ пырыкузы, соослэсь со сочинениосыз дунъяло ини баллъёсын. Со баллъёс ватсаськозы огъя экзаменъёс борды. Школаез йылпумъясь егитъёс понна таиз дышетскон ар огъякун экзаменъёслы дасяськон ужрадъёсын узыр луэ. ЕГЭ сяна, пиналъёс быръем ӧръя дышетсконзэс азьланьтоно кулэ луись предметъёсъя но тодон-валанъёссэс муромыто. Биология мон малпай сдавать то шуыса, физика уг тодӥськы на ик, но малпасько, и сельхозакадемие мыным потэ вал пыреме. Ар пумын экзаменъёссы луозы укмысэтӥ классын дышетскисьёслэн но. ЕГЭ-лы сямен соос дасясько ОГЭ йылпумъян экзаменъёслы. Ми дасяськиськом ни, пиналъёс ветло консультациосы, ваньмыз быръемын ни предметъёссы. Малпасько, что огпалысен со секыт, пиналъёс туж нервничать каро. Девятый классысен, оло, 11-ъёсозь переживать но уг каро, кыӵе девятыйёс, соос ведь первый раз сдать-то, нырысетӥзэ. Соин ик Соос ветло консультациосты, юаллясько, а ми вераськом соослы, сдать-тоно одно ик, капчигес луоз 11-ын. Александр Бикузин, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Сюлмаськытӥсь югдур кылдэмын туннэ Якшур-Бӧдья ёросысь Чур кирпич заводын. Татысь ваньмыз сямен 240 ужасез ульчае кыльыны быгатоз. Завод ужзэ дугдытӥз, коньдон уг тыриськы. Вылаз ик шуныттэк кыльыны быгатозы каргуртысь школа, нылпи сад но улон юртъёс. Малы сыӵе югдур кылдӥз но луоз-а меда сое тупатыны, тодӥз Роман Вагинов. Завод туннэ уг ужа, кирпич поттӥсь линиос дугдэмын. Вуылэ техника гинэ, со складысь дась продукциез нуыса кошке. Уждун но берлозэ татын кылем толэзе сётӥзы. Озьы адямиос киязы 1-2 сюрс манет басьтӥзы. Ма луоз азьланяз, калык уг тоды. Никакой уксё ӧз обещать кары милемлы. Ум сёто шуизы, озьы ик шуизы. Вот тани мон ужасько ини 82 арысен татын, заводын. 39 ар тани луоз. Ну, в общем стаже, общий. Пенсионной звонить, пенсия уг сёто. 60-озь пе ужаны кулэ шуизы. А заводын никакой перспектива номыр но ӧвӧл. Уг сёто уксё. Хоть ветлэ, хоть эн ветлэ, но уксё тӥледлы уз сюры шуизы. Лек озьы улӥськом, нянь пыжиськом, ӧжыт пизь басьтӥм на. И всё. Мукет мар но ӧвӧл. Ну, мар-о шуо собере, али уж утчаськоды-а тӥ, или утчан косо, или мар-о? Ма, одӥг кытчы но уг мынӥськы, потому что арес ини, 53 арес ини, кин басьтозы, кытчы басьтозы милемыз. Пересьёсыз. Чур понна та завод туж бадӟым инты басьтэ, мукет ужан интыос ӧвӧл. 240 адями тырше вал, шуо люкаськемъёс. Вылаз ик татысь котельной нылпи садэз, школаез но улон юртъёсты шунтэ. Кирпич заводэн ӵош со но дугдӥз ке, тол вылтӥ быдэс посёлок кынмоз. Ладно мы, а посёлок? Как посёлок будет выживать вообще без завода? Зима, дороги не чистятся вообще, а скорая помощь у нас и так еле-еле ходит, как говорится, а сейчас как будет ходить? Дорог-то нет. Как нам жить-то вообще? Вообще нереально завод, как говорится, остановить в таком посёлке, который отдалён на столько километров от основной даже трассы. Кӧня ке ар талэсь азьвыл завод станокъёссэ выльдӥз, ужъёс 50 миллион манет тыр усизы. Юри со понна банкысь кредит басьтӥзы вал. Туэ пунэмъёсы туж трос люкаськизы, дыраз тырыны ӧз ни быгатэ. Уж дугдӥз, иворто ёрос кивалтӥсьёс. Вопрос о ликвидации Чуровского завода, он не стоит, ну, не стоит, не стоит. Мы приложим максимум усилий, чтобы всё же выйти из этого положения. Надо работать. У них есть и дебиторская задолженность, вот есть дебиторская задолженность. С этими вопросами надо поработать. Вот. Поставщики энергоносителей, да, с ними надо тоже рассчитываться. За газ, за тепло, за всё нужно рассчитываться. Но ведь у них есть продукция. Дело в том, что сейчас у них на складах готовой продукции где-то порядка 15-20 миллионов. Предложить вот в качестве оплаты продукцию этого завода. А вообще вопрос на контроле у председателя правительства. Та дыре калыкез мукет уже интыяно, выль ужлы дышетоно, шуо ёрос кивалтӥсьёс. Югдурез тупатон борды басьтӥськиз калыкез уже интыянъя центр. Но тырмоз меда солэн кужмыз огдыре 240 адямиез выль удысэ интыяны. Роман Вагинов, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Роспотребнадзорлэн Удмурт Элькунъя управлениез Турциен герӟаськем ужпумъя меӵак телефон герӟет радъяз. 66-16-16 номеро телефонъя жингыртыса, улосчиосмы сюлмаськытӥсь юанъёссылы валэктон басьтыны, эрикрадъёссы сярысь тодыны быгатозы. Тодады вайтом, Россиысь кун пуш ужъёсъя министерство Турцие шутэтскыны ветлонтэм сярысь ӵектонэн вазиськиз. Со кышкыттэмлыкен герӟаськемын. Ӵуказе Ижкарын эмчиен поръян ужрад нош ик ортчоз. Мылкыд карисьёсты возьмало Киров нимо паркын. Таяз радэ пумиськон сӥземын тамак кысконэн нюръяськонлы. Ужрадэ лыктэмъёслы тамаклэн тазалыкез уродмытэмез сярысь кинофильм возьматэмын луоз. Эмчиен поръян ӵектос Ижкарын улонэ пыӵаны кутскиз туэ тулыспал толэзе. Со толэзяз кык пол радъяське. Отчы пыриськыны быгатэ котькуд мылкыд карись. Сюлэмшугъяськытӥсь юанъёссылы валэктон басьтэм сяна, ужрадэ лыктэмъёс вирзӥбетсэс эскерыны, тазалыкез юнматӥсь зарядкае пыриськыны быгато. Вераны кулэ, таӵе ужрадъёс ортчыло Россиысь мукет каръёсын но. Элькун культура колледжлы 70 ар. Юбилейлы сӥзьыса дышетсконниын сӥё-дано ужрад ортчиз. Котырес дырпусэнызы ӟечкыланы дышетсконние вуылӥзы кивалтӥсьёс но дышетсконниез пӧртэм аръёсы йылпумъясьёс. Культурая колледж кылдӥз 1945-тӥ арын библиотекая ёзэт бордысен. 1990-тӥ арысен Удмурт Элькунысь культурая училище луыса ужаны кутскиз. Нош 2006-тӥ арын колледж статус басьтӥз. 70 ар ӵоже дышетсконни культура, искусство но туризм ӧръёсъя 9000-лэсь ятыр ӧнерчиосты дасяз. Туннэ каръёсын, озьы ик гурт но ёрос культура удысын 60 процентэз ужасьёс та дышетсконни пыр потэмын. Туннэ мон шӧдӥсько, что кулэлыкез та учрежденилэн будэ но будэ, малы ке шуоно, валаськомы, что туннэ обществолы кулэ не только, шуом, кырӟан но эктон, кырӟан но эктон пыр воспитать карон ужлыкез палэнэ кельтонтэм вылысь, туннэ профессионалъёс ужаны кулэ. Библиотекаын но, культура юртын но, центрын декоративно-прикладного, асьмелэн кык-куинь ёросъёсын соос вань. Туннэ колледж пӧртэм ӧнеръёсъя ужа: библиотековедение, калык творчество, мерлыко уж, актёрское искусство, чеберлыко киужъёсъя искусство. Колледжын туннэ тыршо 80 пала дышетӥсьёс. Ваньзэсты туннэ данъетъёсын пусйизы. Улон азьлань мынэ, воштӥське, и шумпотӥсько, что сыӵе таки республика быгатэ возьыны институтъёс, маръёс ӧвӧл ке но культурая, но хотя бы та колледж культуры республикалы мед луоз. Нош тужгес ик бадӟым дунъет соос понна дышетскисьёслэн дунъямзы. Мыным потэ, дышетӥсьёс татын каждыез туж аспӧртэмлыко, туж тунсыко соослэн лекциосазы пукын. Каждыезлэн, ӟуч сямен вераса, аслаз изюминкаез вань. Котькудӥз тырше аслэсьтыз лулзэ усьтыны но мар солэн тодэмез, валанэз вань, ваньзэ тыныд сётыны. Басьтэм тодон-валанъёс ӝыны даур ортчыса но кулэ луо. Милемлы сёто вал факультативно инструмент музыкальный, баян, кудӥз азьланяз со инструментэн туж бадӟым юрттэт луиз со мыным, мон дышетскыса студент стипендия басьтӥсько вал, и кык интыын аккомпаниатором баянэн озьы ик аслым ачим юрттэт лэсьтылӥ. Урокез кутскиськод ке гожъяны, конспект гожтыны уроклэсь пуштроссэ, учкиськод ни режиссёр синмын. Одӥг произведениез кутскиськод но, малпаськод, тае кызьы но бергатыны уг лу кадь шуыса, куд-огзэ драматизировать карыны луэ, куд-огзэ мукет шудон амалэн ортчытъяны. И вань со вот басьтэм тодон-валанъёс режиссура удысын, ваньмыз та улытозям, та дырозь весь юрттэ на ай. Юбилей азьын колледжлэсь огъя улоннизэ выльдӥзы, черодзэ возьма актовой зал. Борис Петров, Светлана Конникова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал. Вуоно арнянуналэ Россиын Анайлэн нуналэз пусйиськоз. Праздник пусйиське шуркынмон толэзьлэн берпуметӥ арнянуналаз. Солы сӥзьыса Ижкарысь Свято-Михайловской соборын адӟытон усьтӥськоз. Та экспозициысь адӟыны луэ анайлы сӥзем ужъёсты. Соос пӧлын книгаос, обросъёс но эскерон ужъёс. Выставкаез дасязы Удмуртиысь епархия но йӧскалык лыдӟиськонни. Черклэн но, туннэ милям министерствомылэн но, мон малпамъя, ужез огазея воспитательной уж. Духовность шуиськом ӟуч сямен, но ведь адями аслыз но, анай-атаезлы но, эшъёсызлы но мукет сямен мед относиться кариськысалыз. Гажанэн, яратон пыр, чиданлыкез возьматыса. Как раз тӥни та удысын ми черкен ог-огмес валаськом. Ӵуказе православной оскисьёс понна кӧс утён вакыт кутске. Со сӥземын Инмар Пилэн Иисус Христослэн вордӥськонэзлы. Визян дыр 40 нунал ӵоже кыстӥськоз, йылпумъяськоз нош вуоно арын 7-тӥ толшоре, Инмар Пилэн вордӥськем нуналаз. Кӧс утён вакытэ Инмарлы оскисьёс кӧё-вӧё сиён-юонлэсь чакласько, урод сямъёссылэсь, выросъёссылэсь куштӥськыны тыршо. Та визян вакытэз тросэз Рождественский пост шуо, но сое мукет сямен но нимало: Филиппов пост, Филипп апостолэз сӥлы карыса. Таин ваньмыз. Шутэтскон нуналъёслы умой мылкыд сӥзьыса, ӟеч луэ шуисько.